Oke, direjikan lagi bolo. Promo khusus bulan Agustus ya. Kali ini Jibon Store promo khusus bulan Agustus. Orang yang bernama Agus datang ke sini tak gratis es teh. Ini untuk unit sementara, untuk yang standar stoknya tinggal dikit. Tinggal yang udah upgrade itu sebelah sana. Bisa tanyakan ke admin untuk ketersediaannya. Monggo, silahkan yang mau datang-datang sharing-sharing boleh. Bisa langsung ke sini. Oke. Terima kasih.